So guys, welcome back to my YouTube channel. Pini ta ne puthot nanglitum aphan video nangvanpilo. Si kedamtang patumi ke itum election mate vote jok alo dei. Lasi nanglitum koloso aphan si itum vote ke-ok ma, BJP ma, Congress ma, mate ASDC ma, mate APHLC ma, nanglitum koloso aphan si nangtum vote kipi ma, nanglitum neliphan nangpachini tha, comment along nangpachini non. Congress ma ke-ok abang ke-ong, mate BJP ma ke-ok abang ke-ong, mate ASDC ma ke-ok abang ke-ong, mate APHLC ma ke-ok abang ke-ong. Nanglitum koloso aphan si nangtum vote kipi ma, comment along nangpachini ik tha. Si nangpachini ik vek hade kolo abang si ke-ong ma, hala ke-ong abang si haipo, election hadi. Lasi der de pin men nanglitum peprabon, la ladak comment nangpachini aphan. Lasi guys, pini video abang neli nanglitum aphan la-ansi nangvan thek cholo. Lasi mo kaprek kaprek a-video pitame nanglitum aphan nangvan pithu pamji. Lasi Karbi Anglong arat aphan chini kengtung abang ke lahenlo, labangso channel subscribe kelang pulote subscribe non lapen like non lapen share non. Lasi pini video abang ke la-ansi ingtonpon ik koklo, kardom.